O debi de lane, nou finn met sa sinema ki finn ena dan Lalians Gouvernmantal, ki rol Xavier Duval inn zwe e finn les tout lapopilasion sou linpresion ki pe al ver enn kasir dan gouvernman. Me nou tou kone ki inn arive. Duval finn krake finalman. Inn rant dan leran. Me sa pa ve dir ki ena stabilite dan gouvernman. Depi bien avan, nou tou ti konstate ki ena enn instabilite dan gouvernman, e sa instabilite la, natirelman, avek evennman ki finn ena, li finn pli for e, selon nou, sa pou kontigne. Gouvernman azordi, li enn gouvernman frazil, enn gouvernman, pou mwa, mo apel li instab, e enn gouvernman, akoz kouma dir, pena kapitenn, enn gouvernman ki pe al ver laderiv e o detriman de lapopilasion e lepei. Kouma kamarad Paul inn dir, le ver est dans le fruit. Se poukwa mwa mo dir li ki sa sitiasion la pou kontigne pouri, pou ena mefians ki finn deza existe, e nou tou kone ki le Premie Minis piblikman inn dir li ki li pa fer konfians okenn so minis, ki li antoure par bann tret e zida. Anfet, si sa bann minis ki pe servi sou gouvernman Navin Ramgoolam ti ena inpe dignite, me zot pa ti a kontigne travay kom minis sou Ramgoolam. Me pa ve dir ki parski zot pe kontigne ki zot happy, nou tou kone ki zot pa happy. A linteryer, zot kone ki pe atann zot pli divan, e sa mank de konfians la, ki reel, pa selman Premie Minis pa fer zot konfians, me zot osi pa fer konfians dan Premie Minis. E mintnan, nou trouve ki Xavier ti azir kom Premie Minis dan labsans Rashid Beebeejaun. E finalman, Rashid Beebeejaun finn bizin retourne an tout vites, pa finn donn so prezans dan bann reynion kot li ti sipoze et prezan dan mision ki li ti inn ale, parski finn ena presion lor li ki li retourne pou ki Xavier pa prezid Konsey de Minis vandredi dernie. E nou okouran osi, le mo dord travayis dan sirkonskripsion nimero 18, se marzinaliz Xavier Duval. E nou kone ki Xavier Duval pran sa bien, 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 bien mal. Lapopilasion, bien konsian de tou seki pe pase. Lapopilasion inn plin avek larogans ek dominer ki sa gouvernman la pe montre, e nou santi nervozite ki exis, ki palpab dan tou lekwin dipei. Azordi, ena enn malez permanan, parski kan nou get lapovrete, linzistis, bann desizion arbitrer e iresponsab, tirani, larogans, represion ki Navin Ramgoolam pe servi, natirelman, li rann lavi boukou de sitwayin amer e popilasion afekte par sa, e sertennman popilasion, kouma nou abitie dir, li finn plin e oule enn sanzman pou ki sov lepei e lavenir sa pep la. Ramgoolam inn al Davos sou pretex ki laba li pou gagn lokazion koz lor blue economy e osi zwenn bann sef deta. E nou trouve so larogans ki li montre anver Lenn, lor double taxation, taxation avoidance treaty, ki manier li maltret enn minis indien. Ramgoolam finn prefer al Davos, swadizan pou diskit blue economy. Me nou tou kone ki Ramgoolam, li abitie blafe, li pa enn om daksion. Natirelman, ena so bann toutou toultan pou dir ou se enn gran vizioner, me nou tou kone ki se lekontrer ki e vre. E li pou fer krwar ki li kas enn gran pake laba dan lintere pei. Me nou tou kone ki tousala pa pou raport nanye o pei e ki Navin Ramgoolam bien konsian ki li servi sa zistwar blue economy la zis pou kouyonn sa pep la, e ki an realite rien de konkre pa pou ena. La nou finn ena sa seremoni pret serman par le prezidan, nouvo prezidan eli a Madagaskar. Ramgoolam inn trouv li pli inportan al Davos, e li pa trouv li itil donn so prezans a Madagaskar a sa seremoni la. Me nou kone, nou, Madagaskar, li enn manm de COI. Nou tou kone dan lavenir, dan larezion, li dan nou lintere ki nou konsolid nou relasion avek Madagaskar. Nou tou kone Madagaskar ena boukou potansiel, Madagaskar ena boukou resours, Madagaskar ena enn gran lavenir, enn gran rol a zwe, pa zis pou so pep a Madagaskar, me osi pou larezion. Mo felisit kamarad Paul ki finn fer li enn devwar et prezan a sa seremoni pret serman la, prezidan malgas. E mo profit sa lokazion la pou felisit le nouvo prezidan. E mo vivman swete ki Madagaskar pou konn enn sorti de kriz politik, e sa pei la pou kapav pran enn nouvo depar ki pou saliter pou lepep malgas e osi pou larezion. Mo swet le prezidan e lepep malgas bonn sans pou lavenir.